Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ila hadrati abahi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa syuhada'i wa salihin wa awliya'il arifin wal musannifin min jami'il malakatil muqarrabin wa sallallahu sayyidina Abdul Qadir al-Jilani wa Syahbil Hasan Asyhadri wa Syahidina Nawawi wa Syahbi Abdullah Muhammad bin Sulaiman al-Jazuli wa aimatil arba'at radhiyallahu anhum wa ila hadrati ya Allah syekhina hadrati Syekh Hasyim Asy'ari wa azwajihi wa waladi wa dzurriyyati wa jami' masyayikhina fi madbirang wa khusul khassa ila hadrati muallifi hadzal kitab Syekh Muhammad ya Allah Syekh Umar ya Allah Syekh Umar bin Ahmad Baraja nafa'ana Allah bi ulmihi wa amada 'alaina bi asrarihi wa bi barakatihi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amada 'alaina bi asrarihi wa bi barakatihi fit dharain. Amin. Yang ketujuh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-bintu as-salihatu. Al-bintu ay hadhihi al-bintu utawi iki iku nerangake anak wadon, anak perempuan as-salihatu kang bagus sapa bint. Nah, pembahasan kali ini akan berbicara tentang contoh seorang anak yang salihah, yang baik hati. Khadijatun bintun salihatun. Khadijatun utawi Khadijah iku bintun anak wadon sholihatun kang sholihah sapa bint. Ini akan cerita seorang sosok yang bernama Khadijah. Itu akan menjadi contoh kita, seorang wanita bernama Khadijah. Yuhibbu demen ha ing Khadijah sapa abuha bapake Khadijah wa ummuha lan ibuke Khadijah wa muallimatuha lan para gurune, para guru wadone Khadijah. Guru-gurunya juga mencintainya, bukan hanya bapak ibunya tapi juga guru-gurunya. Wayah tarimu lan mulyaake, memuliakan ha ing Khadijah sapa jami'u zamilatiha, sapa jami'u zamilatiha sekabehane pira-pira kanca wadone Khadijah, dan teman-temannya juga semuanya menghormati dia. Wa kullum ra'atin utawi saben-saben wong wadon, setiap wanita iku tatamanna duwe cita-cita, sapa mar'ah sapa imro'ah iku tatamanan duwe cita-cita sapa imro'ah antakuna ing yen to ana, antakuna ing yen to ana iku laha tetep keduwene imro'ah sapa bintun anak wadon misluha kang sepadane Khadijah. Bahkan setiap wanita, setiap orang itu berharap agar memiliki anak seperti Khadijah. Karena apa? Khadijah ini seorang wanita, anak yang sangat baik sekali. Wa min adatiha. Oke, kita simak kebiasaan dari Khadijah sehingga menjadi idola di kalangan ibu-ibu juga kepingin punya anak seperti Khadijah. Wa min adatiha lan iku setengah saking adate utawa kebiasaane Khadijah. Idza aroda utawi ing dalem nalikane ngarepake sapa Khadijah, ing dalem nalikane ngarepake sapa Khadijah, ketika Khadijah ingin arodat ing dalem iku min adati halan iku setengah saking adate utawa kebiasaane Khadijah. Ida arodat utawi ing dalem nalikane ngarepake
sapa Khadijah an-nauma ing turu. An-nauma ing turu. Kalau Khadijah, salah satu kebiasaannya kalau Khadijah ingin tidur, pas mau tidur, anta dzikura idza aradat an-nauma wa min adatihi anta dzikura, ing yen to eling sapa Khadijah robbaha ing pangerane Khadijah. Jadi yang dilakukan Khadijah termasuk kebiasaannya kalau mau tidur adalah idza aradat an-nauma anta dzikura, yen to eling sapa Khadijah robbaha ing pangerane Khadijah. Jadi yang pertama ingat kepada Allah. Fatashkuru mongko syukur sapa Khadijahu ing Rabb ala an hafidha ing atase yen to ngreksa sapa Rabb ha ing Khadijah. Ala an hafidha ing atase yen to ngreksa sapa Allah sapa Rabb ha ing Khadijah tula yaumiha ing dalem dawane dinane Khadijah minal balai saking balak, saking bencana, wal adzalan piloro lan sakit. Jadi Khadijah ini adalah gadis yang luar biasa. Kebiasaannya kalau mau tidur dia selalu mengingat-ingat Allah, kemudian bersyukur atas apa yang diberikan Allah sepanjang hari, yaitu dia dijaga oleh Allah dari balak, dari bencana, dari berbagai macam kejelekan. Watakulu lan ngucap sapa Khadijah, berdoa sebelum tidur, bismika Allahumma ahya wa amut. Bismika kelawan nyebut asmane panjenengan, dengan menyebut namamu Allahumma duh Allah. Ahya urip sapa kula, saya hidup, wa amutulan mati sapa kula, saya juga mati. Hidup dan matiku adalah dengan namamu ya Allah. Wa idza qamat lan ing dalem nalikane tangi sapa Khadijah, bangun sapa Khadijah min naumiha saking turune Khadijah anta dzikura yen to eling sapa Khadijah Allah ing Gusti Allah aidon hale maneh. Jadi Khadijah sebelum tidur ingat Allah, dan ketika bangun tidur juga tetap ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Fatashkuru mongko syukur sapa Khadijah, mongko syukur sapa Khadijah ing Allah ala ni'matin naumi ing atase nikmate turu. Khadijah itu bersyukur atas nikmat tidur. Alladzi yurihu kang istirahatake apa naum ha ing Khadijah minta abiha saking rekosone, saking capeke Khadijah. Karena dengan nikmat yang diberikan Allah berupa tidur itu, sehingga membuat Khadijah bisa beristirahat dari lelahnya sepanjang hari. Ya, yang bisa memberikan istirahat enak ya, hakikatnya Allah Subhanahu wa taala. Allah menghadiahkan dia bisa tidur. Karena sekali lagi seperti pembahasan yang lalu bahwa orang yang tidak bisa tidur itu juga susah. Jadi nikmat yang salah satunya itu adalah tidur, itu salah satu nikmat yang diberikan Allah pada kita. Wa yu'idu lan balikake apa naum, mengembalikan apa tidur tadi dengan nikmat tidur tadi ilaiha maring Khadijah nasyataha ing semangate Khadijah, atau bahasa Jawanya terengginase Khadijah. Setelah bangun tidur semangatnya kembali lagi. Itu sekali lagi karena nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa taala melalui nikmat yang bernama naum, tidur, sehingga semangatnya bisa kembali dan pulih lagi. Wa taqulu lan ngucap sapa Khadijah, berdoa alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Alhamdu utawi sekabehane puji iku lillahi tetap kedue Gusti Allah. Alladzi rupane zat ahya kang nguripake sapa alladzi, menghidupkan sapa alladzi na ing kita. Ba'dama amata ing dalem sakwise oleh mateni sapa alladzi na ing kita. Wa ilaihi lan iku maring alladzi, maring Allah an-nusyuru utawi nggon bali, tempat kembali.
Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita setelah kita dimatikan. Ya, karena apa? Ya tidur itu termasuk mati separuh mati begitu. Kenapa? Ya, karena banyak kalau kalian dengar pernah ada orang yang tidur kemudian tidak kembali lagi, alias kebablasan tidur selama-lamanya. Makanya bangun tidur itu adalah kenikmatan yang luar biasa yang diberikan Allah kepada kita semua, sehingga patut kita syukuri. Maka sebelum tidur berdoa, bangun tidur berdoa, sehingga dalam keseharian kita itu semuanya dihitung ibadah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi dalam tidur kita, karena sebelumnya kita sudah berdoa, maka dalam tidur kita pasrahkan pada Allah Subhanahu wa ta'ala, dihitung ibadah. Bangun tidur juga berdoa, memuji atas anugerah Allah Subhanahu wa ta'ala bisa bangun. Wa idza akalat lan ing dalem nalikane mangan sapa Khadijah, ketika makan sapa Khadijah, antar qira'a ing yen to maca sapa Khadijah awalan ing dalem kawitane maca wa idza akalat bismillahirrahmanirrahim. Maca apa? Bismillahirrahmanirrahim. Jadi sebelum makan Khadijah selalu membaca Bismillahirrahmanirrahim. Nah, seorang santri juga sifatnya harus demikian, sebelum makan juga baca Bismillah. Wa idza faraghat lan ing dalem nalikane rampung sapa Khadijah, kalau Khadijah selesai makan minhu saking akal dari makan, antashkura yen to syukur sapa Khadijah Allah ing Gusti Allah ala nikmatil akli ing atase nikmate mangan. Ketika selesai makan, Khadijah juga tidak lupa untuk bersyukur, menyebut kenikmatan yang diberikan Allah SWT atas nikmat makan. Itu juga sangat luar biasa. Di luar sana banyak kita saksikan orang-orang yang kesulitan makan, kita diberikan makan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya kalau kita makan jangan terlalu banyak, atau kalian makan ngambilnya banyak, dimakan sedikit, dan yang lain dibuang percuma. Maka kita harus mengingat bahwa itu makan itu nikmatnya Allah yang sangat luar biasa, yang harus kita syukuri. Li'annaha korona sak temene Khadijah iku tak lamu ngerti sapa Khadijah, annallaha ing sak temene Gusti Allah, huwa hiya Allah iku alladzi dzat aujada kang mujudake sapa al-adzi laha marang Khadijah at-ta'ama ing panganan, at-ta'ama ing panganan, wa razaqani lan maringi rizki sapa Allah ni ing ingsun hi ing ta'am, wa razaqani lan paring rezeki sapa Allah ni ing ingsun hi ing ta'am min ghairi haulin saking tanpa daya sumikir, saking tanpa kemampuan, wala quwwatin lan ora kekuatan. Jadi setiap ba'da makan juga baca alhamdulillah. Nah, alhamdulillah kenapa? Ya karena nikmat makan ini juga sangat luar biasa diberikan Allah kepada Khadijah. Khadijah menyadarinya bahwa segala sesuatu, makanan semuanya hakikatnya adalah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu hakikatnya demikian. Wa kana lan ono sapa Khadijah tu Khadijah iku la tansa ora lali sapa Khadijah antusollia ing arep yen to salat sapa Khadijah as-sholawati ing pira-pira salat al-khamsa kang 5 apa sholawat jamaatan hale jamaah fi auqatiha ing dalam pira-pira waktune sholawat. Dan juga Khadijah ini tidak lupa untuk melaksanakan sholat 5 waktu dengan berjamaah, ya, dengan berjamaah pada waktunya, di dalam waktunya, tidak sampai habis waktunya kemudian Allah, tidak. Khadijah adalah orang yang disiplin, Khadijah adalah orang yang selalu tepat waktu melaksanakan sholat dan selalu berjamaah. Nah, ini adalah contoh yang patut ditiru oleh semua santri, semua siswa, bahwa kalian harus bersyukur kepada Allah dengan cara apa? Melaksanakan perintah Allah. Salah satu perintahnya apa? Yaitu sholat. Maka sholatlah tepat pada waktunya atau sholat pada waktunya dengan berjamaah.
Allah, perintah Rasulullah. Nah, ini salah satu bentuk syukur kita. Wa antasuma lan yen to poso sapa Khadijah fi syahri Ramadan ing dalam poso Ramadan. Khadijah juga anak yang berpuasa di bulan Ramadan seperti saat ini yang sedang kita lakukan. Di tengah-tengah bulan Ramadan kita juga berpuasa. Jangan sampai ada santri, ada anak-anak yang tidak berpuasa. Ini sangat-sangat tidak baik. Maka dari itu berpuasa, lakukan wa antaqra'alan yang to maca sapa Khadijah Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Khadijah juga rajin membaca Al-Qur'an. Maka kalian apalagi di bulan Ramadan ini merupakan bulannya Allah, bulan Quran, maka perbanyaklah membaca Al-Quran. Mari baca Quran satu hari paling tidak 1 juz, coba dibaca sehingga nanti selama 30 hari kalian sudah mengkhatamkan 30 kali. Wa kanat lan ono, maksudnya sudah tanggal 30 khatam minimal 1 kali pas 30 ya, 30 hari berarti pas khatam 1 kali, 1 hari 1 sehingga 30 hari pas nanti kalian bisa khatam Al-Quran 1 kali. Dan diulang terus, tidak hanya di bulan Ramadan, di luar itu juga kalian harus tetap membiasakan baca Quran. Bukan hanya karena ada tuntutan dari sekolah kalian disuruh mengaji, membaca Al-Quran setiap hari, tapi bagaimana kalian sudah membiasakan itu dari diri kalian tanpa ada tekanan, semuanya kesadaran diri untuk melaksanakan perintahnya Rasulullah, perintahnya Allah, dan lebih berdialog dengan Allah dengan lantaran Al-Quran. Wa kanat lan ono sapa Khadijah iku takhafu wedi sapa Khadijah antak malah ing yen to nglakoni sapa Khadijah kopihan ing perkara kang elek. Khadijah itu takut melaksanakan kejelekan. Sawaon kanat padha uga ana sapa Khadijah iku wahdaha dewene Khadijah. Iku wahdaha dewene Khadijah, walaupun Khadijah sedang sendiri, sedang berada di kamar, dia takut melakukan kejelekan. Wa amkanat utawa ana sapa Khadijah iku amaman nasi ing dalam ngarepe menungso. Lawang sendiri saja Khadijah itu malu alias tidak berani untuk melakukan kejelekan-kejelekan, apalagi di depan orang banyak. Kalian juga sama, lagi di kamar pegang HP, maka manfaatkan HP dengan baik. Jangan sampai HP mentang-mentang tidak diawasi orang tua dimanfaatkan untuk hal-hal yang tidak baik. Li'annaha krana sak temene Khadijah iku taklamu ngerti sapa Khadijah anallaha ing sak temene Allah iku yara ningali sapa Allah, tahu sapa Allah ing Khadijah fi kulli makanin ing dalam saben-saben panggonan. Karena Khadijah tahu yang menjadi rujukan bukan manusia tapi Allah. Dia tahu bahwa Allah mengetahui, melihat dia di segala tempat dimanapun berada. Allah tahu dan mengetahui gerak-gerik kita. Maka kalian juga sama, di rumah dimanapun juga, coba yang jadi rujukan Allah. Allah melihat kita, maka dengan landasan bahwa Allah melihat kita, bukan manusia sebagai landasannya, tidak dilihat manusia kemudian gak malu, maka sesungguhnya yang jadi landasan kalau Allah, maka kalian akan malu melakukan kejelekan. Yes. La syakka ora ono mamang iku maujud anallah ing sak temene Gusti Allah, anallah sak temene Gusti Allah, anallah ing sak temene Gusti Allah iku yardo ridho sapa Allah an Khadijah saking Khadijah. Ya, tidak diragukan lagi dari kebiasaannya Khadijah yang sudah seperti itu, Allah sangat ridho terhadap Khadijah. Allah sayang terhadap Khadijah. Wa saufa yudkhilu lan bakal nglebokake sapa Allah ha ing Khadijah al jannata ing swarga li annaha karena sak temene Khadijah iku bintun anak wadon sholihatun kang sholihah kang bagus sapa bint. Jadi kenapa Allah akan memasukkan dia surga? Ya pasti Allah akan memasukkan dia ke surga. Karena apa? Karena dia merupakan anak yang sholihah. Nah, kalau kalian ingin masuk surga, ya jadilah anak-anak yang sholihah. Ikuti cerita di sini sebagaimana yang
diceritakan tadi tentang sosok yang bernama Khadijah, orang yang sangat luar biasa. Atsaminah, yang ke-8, madza yajibu alaiki li nabiyiki. Kalau kita tadi sudah kemarin sudah berbicara, pada kesempatan sebelumnya sudah berbicara tentang apa kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa taala, maka saat ini adalah apa kewajiban kita kepada nabi kita. Madza utawi apa iku yajibu wajib apa dza alaiki ing atase sira li nabi iki maring nabi ira. Apa yang wajib bagi kita kepada nabi kita? Apa sih yang wajib, kewajiban kita kepada nabi kita? Pertama, iklami, ngertiya sapa sira wadon. Iklami, ngertiya sapa sira wadon annahu ing satemene kelakuan. Annahu ing satemene kelakuan iku kama yajibu kaya oleh wajib. Alaika ing atase sira apa antu aldimi yen to ngagungake sapa sira bagi ing pangeran ira subhanahu maha suci ake sapa ingsun ing Allah wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah. Yajibu wajib alaiki ing atase sira aidon halimaneh apa antu aldimi yen to ngagungake sapa sira nabi yaki ing nabi ira sallallahu alaihi wasallam. Ketahuilah sebagaimana kewajiban kita memuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka wajib bagi kita juga memuliakan nabi kita, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa tamla'i lan ngebak-ngebaki sapa sira qalbaki ing ati ira bi mahabbatihi kelawan demen nabiyika. Dan kita wajib memenuhi hati kita dengan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hati kita penuh dengan cinta kepada Kanjeng Nabi. Hatta tuhibbi nggo demen sapa sirahi ing Nabi aksara ing luweh akeh mim mahabbatihi tinimbang cinta ira, demen ira liwalidaika maring wong tuwa ira, maring wong tuwa loro ira, wali nafsika lan maring awak ira. Jadi hatimu penuh dengan cinta kepada Kanjeng Nabi, hingga cintamu itu mengalahkan cintamu kepada kedua orang tuamu dan cinta terhadap dirimu sendiri. Jadi cinta kepada Nabi ini di bawah cinta kepada di bawah Allah, cinta kepada Allah pertama, cinta kepada Rasulullah, dan cinta ini mengalahkan cinta kita kepada orang tua, bahkan diri kita sendiri. Jadi Allah, Rasulullah, kita harus menjadikan itu sebagai patokan. Li'annahu krana sak temene Kanjeng Nabi iku alladzi wong allama kang mulang sapa alladzi na ing kita. Alasannya kenapa? Karena Kanjeng Nabi adalah orang yang mengajari kita dinal islami ing agama Islam. Kanjeng Nabi lah yang mengajari kita agama Islam. Kita tahu tentang Islam, kita tahu tentang Allah juga melalui Rasulullah. Wa bisa babihi lan kelawan sebabe Nabi arafna ngerti sapa kita Rabbana ing pangeran kita. Ya juga dengan sebabnya Kanjeng Nabi hingga kita tahu tentang Tuhan kita, Allah Subhanahu wa taala. Wa farraqna lan bisa bedakake sapa kita. Wa farraqna lan bedakake sapa Kanjeng Nabi na ing kita. Alias Kanjeng Nabi juga menjelaskan tentang perbedaan kepada kita bainal halali ing dalam antarane perkara kang halal wal harami lan perkara kang haram. Bahkan Kanjeng Nabi memilah-milah mana yang halal dan mana yang haram. Wa fil hadis lan kasebut ing dalam sijine hadis rupane la yu'minu ila akhirih. La yu'minu ora iman sapa hadukum salah sijine ira kabeh hatta akuna sehingga ana sapa ingsun iku ahabba luweh den demeni ilaihi maring ahad min waladihi tinimbang anake ahad wa walidihi lan wong tuwane ahad wan nasi lan menungso ajmaina halis kabehane. Di sini hadisnya jelas
la yu'minu ahadukum, tidak iman seseorang di antara kamu hingga aku menjadi orang yang lebih dicintainya, mengalahkan anaknya, orang tuanya, dan juga manusia. Sehingga apa? Nah, kalau kita mengatakan beriman kepada Allah, kepada Rasulullah, maka harus menjadikan Rasulullah sebagai orang yang paling kita cintai, mengalahkan cinta kita kepada anak-anak kita, kepada orang tua kita, dan kepada manusia yang lainnya. Jadi artinya apa? Bahwa sesungguhnya cinta kepada Rasulullah ini sangat penting sekali. Nomor 2, inna alamata mahabbatika li rabbiki ila akhirih. Inna alamata mahabbatiki sak temene alamate cinta ira demen ira li rabbiki maring pangeran ira iku antuhibbi yen to demen sapa sira nabi yaki ing pangeran ing nabi ira wa tattabi'i lan anut sapa sira ing nabi. Nah, sesungguhnya salah satu ciri-ciri tanda-tanda cintamu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala itu adalah cintamu kepada Kanjeng Nabi, dan juga engkau mengikuti Kanjeng Nabi. Maka kalau kamu mengatakan bahwa mencintai Allah Subhanahu wa ta'ala tapi kok tidak mencintai Nabi, berarti kamu sesungguhnya tidak mencintai Allah. Kama kaya dene perkara kala kang dawuh sapa Allah ing mata Allah halim urus sapa Allah. Dalam Al-Qur'an dikatakan begini, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Qul ngucap sapa sira Muhammad, in kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku tuhibbuna padha demen sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah, fattabi'u mongko padha manuta sapa sira kabeh ni ing ingsun yuhbib mongko seneng kum ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah. Kalau katakan ya Muhammad, kata Allah, kalau kamu mencintai Allah maka ikutilah aku, maka Allah akan mencintaimu. Jadi ini adalah perintahnya Allah, sehingga kalau kita lakukan pasti akan terjadi. Kalau kita mencintai Rasulullah, kalau kita mengikuti Rasulullah, pasti Allah akan mencintai kita, karena ini memang janjinya Allah sendiri. Fakmali mongko nglakonono sapa sira, mongko nglakonono sapa sira binasaihi kelawan pira-pira nasihate Nabi. Lakukan nasihat Nabi. Wa nasaihu utahi pira-pira nasihate Kanjeng Nabi kulluha ya sakabehane nasaih iku thaminatun, berharga, mahal. Semua nasihatnya Nabi itu mahal, berharga. Turushidu kang nuduhake apa nasihat tadi menunjukkan man ing wong ittaba kang manut sapa man ha ing nasaih ilal khairi maring kebagusan. Nasihat tadi menunjukkan kebagusan. Wa tubaidu lan ngeduhake apa nasaihu ing man anisyarri saking keelekan. Watu silulan numekaake opo nasoeh, menyampaikan opo nasoeh hu ingman ila sa'adati maring kebahagiaan. Jadi nasihat-nasihat Kanjeng Nabi itu pasti akan membawa kita kepada keberuntungan, kebaikan, kebahagiaan, dan lain sebagainya, dan tentunya menjauhkan dari perkara-perkara jelek. Waqt tadi lan manuto sapa sira wadon sapa sira, gitu aja ya. Seperti yang saya sampaikan pada sesi sebelumnya, ini sebenarnya semuanya khitabnya perempuan, tapi saya sebut umum siro saja tanpa menyebut siro wadon ya. Waqt lan manuta sapa sira bi akhlaqihi kelawan akhlake Nabi, wa akhlaquhu utawi akhlake Kanjeng Nabi, utawi pira-pira budi pekertine Kanjeng Nabi kulluha ya sakabehane akhlak iku hasanatun, bagus. Jadi semua budi pekerti, akhlak dan perbuatan Kanjeng Nabi itu baik. Wa qad madahalan teman-teman wus memuji, sudah memuji hu ing Kanjeng Nabi sapa rabbuhu pangerane Nabi bikaulihi kelawan dawuhe Allah taala halimur sapa Allah. Bahkan Allah dalam Al-Qur'an mengatakan wa innaka ala khuluqin azim, wa innaka lan sak temene sira Muhammad iku ala khuluqin
iku la ala khuluqin yaktine tetep ing atase pira-pira budi pekerti, ing atase budi pekerti, bukan pira-pira. Iku la ala khuluqin yaktine tetep ing atase budi pekerti azimin kang agung apa khuluq. Engkau ini Kanjeng Nabi Muhammad, wahai Muhammad, sesungguhnya engkau ini berbudi pekerti yang agung, yang luhur. Fil hadis lan ing dalam siji hadis lan kasebut ing dalam siji hadis adabani Rabbi fa asana ta'dibi. Dawuh adabani Rabbi fa asana ta'dibi. Adaba mulangi, adabani didik, mengajar, mendidik ni ing ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun fa asana. Rabbi sapa Rabbi pangeran ingsun fa ahsana mongko bagusake sapa Rabbi takdibi ing didik ingsun. Tuhanku Allah Subhanahu wa taala mengajariku dengan ajaran, dengan pendidikan yang terbaik. Fa ahsana takdibi, dengan pendidikan yang paling bagus. Jadi adabani, didik atau mengajari adab ni ing ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun fa ahsana mongko bagusake sapa Rabb takdibi ing didik ingsun. Jadi Allah Subhanahu wa taala mengajarkan, Allah Subhanahu wa taala mengajarkan Kanjeng Nabi dengan pengajaran, dengan pendidikan terbaik, dengan pendidikan fa ahsana, dengan pendidikan yang paling bagus. Nah, maka dari itu anak-anak semuanya, mudah-mudahan kita diberikan kekuatan oleh Allah untuk mengikuti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, mengikuti dawuh-dawuhnya, karena semua yang dikatakan Rasulullah adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waqad madaha lan teman-teman wis memuji, sudah memuji hu ing Kanjeng Nabi sapa rabbuhu pangerane Nabi, bikaulihi kelawan dawe Rabb ta'ala halimau luhur sapa Rabb. Siapa? Ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimana firman-Nya Allah, wa innaka la'ala khuluqin 'adzim, wa innaka lan sak temene sira Muhammad iku la'ala khuluqin, yaktine netepi ing atase budi pekerti, iku la'ala khuluqin yaktine netepi ing atase budi pekerti 'adzimin kang agung. Sesungguhnya engkau Muhammad berakhlak mulia. Sesungguhnya engkau adalah hamba yang berakhlak mulia. Nah, dari sini Allah sendiri mengakui dan memberikan apresiasi kepada Rasulullah sebagai seorang yang berakhlak mulia, berakhlak tinggi. Maka sudah sepatutnya kita semua juga mencontoh akhlaknya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa fil hadis lan iku kasebut ing dalam sijine hadis adabani Rabbi utawi dawuh adabani Rabbi. Rasulullah mengatakan adabani Rabbi fa ahsana ta'dibi. Adaba mendidik ni ing ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun. Kata Rasulullah, Allah Tuhanku mendidikku. Fa ahsana mongko bagusi sapa Rabb ta'dibi ing didik ingsun. Kemudian Allah memberikan pendidikan yang terbaik kepada Rasulullah. Maka antara ada perbedaan penggunaan istilah. Ada istilahnya takdib, ada istilah tarbiyah, ada juga namanya taklim. Di sini menggunakan redaksi adabani, yakni takdib. Takdib ini sudah mencakup kepada taklim dan juga tarbiyah. Kalau taklim itu kecenderungannya hanya sekadar mentransfer ilmu pengetahuan itu, jadi tidak sampai kepada ranah-ranah sikap dan akhlak. Tapi kalau takdib menyeluruh, bisa kepada ilmu pengetahuan dan juga praktek akhlak di lapangan. Mudah-mudahan kita semua dijadikan Allah sebagai santri-santri
yang bisa mengikuti ajarannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.